Shalom. Hurian itu kata di bakasan Yesus Kristus. Kami perhadap satu kita. Selamat hari Minggu, selamat beribadah meta saluhna. Ta pasada marohata. Jumulo mahita martang yang nakohom di bakasan rohat tabi. Amin. Horas marita saluhu na ruas ni hurian itu hatta nahina holongan. Manotong mahita marpersauran doho tu hatta atik pe. Saya tadopi dope hamaolon di tonga-tonga ni portibion. Pos maro hatta tu hatta do mangaramoti hita di ganup ngulut tabi. Debatatta do naro martubolhon dohot mamalosson rodo ibana tongon paluahon hita alani pir matodim unak kota hutan atong tapuji madebata ama dohot Yesus Kristus anak nai rab dohot to di porbadia tapuji matuhata marede hita sian buku de nomor 257 ayat sada dohot 2 ayat 2 non debata jongjong. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songono dohata ni Jehovah manangise na mamilihon hamuliateon ido na pasangap ahu jala mabahid dalan asa hupatuduhon tu iba na hatuaon ni debata. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargugo naso hatudusan ama nami na di banua gijang mauliate marohanami tuho ala dilehon ho anak muna sasadai tuhami jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis hupang ido hami tuho sairamoti hami di bagasan hatam asa maragugo hami jupa masa hasusan dohot hagugutan saise sama dosa nami dohot pangalasion nami di hatam nabadiai
Sai parabadiai marohanami marhite-hite toddim. Jala pamasuk hami Tuhan uluan sugut. Asa pujion nami hodisi rodi saliling nilelengna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabuji Tuhata, mari dihita bukit nomor 260 ayat 4. Tangihon mapatik ni debata di minggu pa 10 ton dung Trinitatis sadarion. Imana tersurat di Yesaya 40 ayat 10 songonon madidok. Unak ko mabiar ayahu dodonganmu, unak ko biahatan ayahu do debatam. Ahu maraguyon ho huhut mangurupi ho, huhut maniupi ho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Ima sahatna atong rak mangilugu mahita siat Tuhan debata lau mangulahon patik naing. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata, mari dihita siap bukit di nomor 167 ayat sada rim mahita jongjong. Tato poti madusata nagudang itu adopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadario di jolom jalahu parhatopot hami tung najot do hami manibil sianak kadalan munabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami aidang dihalo mohon roham hamatean yak kapar dosa alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangudu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogoni to di porbadia asa tarapul situ tu rohanami majungho asa patun tigor jala daudat hami marpangalaho bahen hasangapun di guarmu nabadiai. Amin.
Tabigi mahata baga-baga taringot kasesan ni dosata. Songonod do hata ni Jehovah. Nung apalahu pasisiak kapangalaw songon obun. Jala songon obun manorop ak kadosam. Saimulak mahutuau ay hau sipa luaho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehita buku nomor 250 ayat 4. Hatani debata trupu epistel di minggu sadarion tersurat di Jakobus bidudua mamukai 5 ayat 10 tolu tajahama secara responsoria. Tangihon hamuma aleyak kadongan nahina holongan da dipilih debata akan napogus di portibion asama mora nasida marhite-hite haporseaon jalapanean di harajaon. Na pinarabaga-bagana tuwakka na holong roha di ibana. Dan asida do na mangisahi goar na denggani, naung digoar hon tuhamu, alai molosi ida bohi hamu na mangulahu dosa do hamu disi gabe dihumi patiki hamu songon pangalaosi. Ai ibana madok unang maho mangalakup laos ibana do madok unak ko mamunu. Asa molo mangalaku po alai mamunu do tong doho pangalaosi di patik. Ai uhum naso marasini roha matu naso mangulahon asini roha. Namonang do asini roha maralohon uhum. Ido sahatna. Martua do akan mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari dehita bukit de nomor 490 ayat sada rimah hita jongjong.
Ta tidakkon maha porseaw tay, songon na hinatidakkon di dong atas porseaw di sa dok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahuba, ido ama paragugon naso hatu dosan, na tumapalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabeya siaton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta na tumahon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetrapajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanu aturun di tanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahuba, amanai paragugo na suatu dusani, di sima ibana pemamulak sugot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea iton di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akan badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogot dag ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabegima titing di huriata di bagasan mingguan. Warta Jemaat Minggu tanggal 5 September 2021. Nomor 1, nama minggu dan topik minggu. Nama minggu tanggal 5 September 2021 adalah minggu ke-14 setelah Trinitatis dengan topik minggu Pirmatodim Unang Hotahutan. Kuatkanlah hatimu, jangan takut. Napa duahon rangkaian ulang tahun gereja ke-57 dan pesta Gotilon. Gereja memilih nats khotbah pada pertanggangan week yang mengacu pada tema perayaan ulang tahun gereja dan pesta Gotilon HKBP Kramat Jati, hidup rukun dengan sesama. Natsnya tanggal 9 bulan 9 2021, Mazmur 133 ayat 1 sampai 3. Tanggal 16 bulan 9 tahun 2021 1 Yohanes 4 ayat 21. Tanggal 23 September 2021 Filipi 2 ayat 4 sampai 5. Tanggal 30 September 2021 Roma 12 ayat 10. Tanggal 7 Oktober 2021, 1 Petrus 5 ayat 8. Tanggal 14 Oktober 2021, 1 Petrus 4 ayat 8. Tanggal 21 Oktober 2021, Ibrani 13 ayat 1 sampai 3. Yang ketiga, anggota jemaat baru. Mulai hari ini Minggu tanggal 5 September 2021, telah diterima menjadi anggota jemaat HKBP Kramat Jati, yaitu keluarga Mula Parbarita Eli Parlindungan Nababaan, Ibu Oktaviana Mardelima Boru Sihombing, yang datang dari Gereja Kristen Protestan Indonesia, Jemaat Parsauran Resort Parsauran Nauli, wilayah 4 dari Tanah Karo, Alas, Pakpak Barat. Alamat Jalan Raya Sentek, Gang Mebel, RT 6, RW 5, nomor 5C, Ciracas, Wek, Rambutan 2. Yang kedua, mulai hari ini tanggal 5 September 2021, telah diterima menjadi anggota jemaat HKBP Kramat Jati, yaitu keluarga Morales Wilander Samosir, Ibu Putri yang baru berkeluarga. Alamat Jalan Kramat Jati, RT 12 RW 6 nomor 37 Kelurahan Kramat Jati, W Kramat Jati. Semoga menjadi anggota jemaat yang baik di tengah gereja. Yang keempat, anggota jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu tanggal 5 September 2021 telah pindah ke anggotaan jemaat, yaitu keluarga Humisar Malau, Ibu Idahot Rohana Boru Panggabean,
dan 1 orang anak dari Wek Condet Batu Ampar pindah ke HKBP Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo, Distrik 8 DKI Jakarta. Kiranya mereka menjadi jemaat yang bertumbuh di gereja yang baru. Yang kelima, pemberitahuan kedua. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Thompson Lambok Purba, putra dari Bapak Marolo Purba, Ibu Siti Boru Situmorang, anggota jemaat HKBP Kramat Jati dari Wek Tengah, dengan Saudari Septia Ulina Boru Hasibuan, putri dari Bapak Antonius Hasibuan almarhum, Ibu Sintua Tati Rida Boru Samosir, anggota jemaat HKBP Kernolong Resort Jakarta. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 11 September 2021 pukul 10 WIB bertempat di HKBP Kernolong Resort Jakarta. Tuhan kiranya memberkati rencana pernikahan mereka. Dalam rangka penggalangan dana pelaksanaan orientasi tahun pemberdayaan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta melakukan penjualan kartu e-tol dengan logo HKBP. Kartu ini yang didistribusikan ke setiap resort. Huria HKBP Kramat Jati menerima 200 eksemplar. Kami menghimbau jemaat yang ingin memiliki kartu e-tol dengan logo HKBP dapat membeli dengan harga 100.000 dan menghubungi Sekretaris Huria Amang Sintua J. Manurung. 2 Romawi pelayanan kasih dan diakonia. 1. Jemaat meninggal. Pada hari Jumat tanggal 3 September 2021 telah meninggal dunia Saudara Andreu Hormat Maruasas Situmeang, tutup usia 38 tahun 10 bulan dari Wek Tengah. Pada hari Minggu tanggal 5 September 2021 telah meninggal dunia Bapak Turman Parulian Aritonang, tutup usia 71 tahun 11 bulan dan ibu yang sudah meninggal Delina Boru Hutagalung, dan 4 orang anak dari Wek 3 Mei. Kita doakan semoga keluarga yang ditinggalkan cepat terhibur. 3 Romawi, lain-lain rencana pemilihan 1 orang MPA dan Dewan Marturia. Pemilihan 1 orang MPA dan Dewan Marturia yang direncanakan tanggal 31 Agustus 2021 diundur menjadi hari Selasa tanggal 14 September 2021 dalam sermon Parhalado. Yang kedua, PHD Lansia dan Senam Pagi. PHD Lansia mulai dibuka tatap muka pada hari Kamis tanggal 9 September 2021 jam 8 WIB dan Senam Pagi jam 6 WIB. Ketiga, kegiatan kebaktian dapat kita baca dalam Warta Jemaat. Bagian keempat, pemberitahuan dan ajakan. Melihat perkembangan kondisi daerah DKI Jakarta yang sudah semakin membaik sampai dengan saat ini, setelah pelaksanaan PPKM level 3 dan berpedoman pada lampiran surat keputusan Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta nomor 974 tahun 2021 tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 nomor 7 tentang kegiatan peribadatan dan hasil sermon Parhalado tanggal 31 Agustus 2021, maka dengan ini kami menginformasikan kepada seluruh jemaat HKBP Kramat Jati sebagai berikut. 1. Hari Minggu tanggal 5 September 2021, HKBP Kramat Jati akan melaksanakan 4 kali ibadah setiap minggu, yaitu ibadah pertama jam 6 pagi, bahasa Batak dengan tatap muka. Ibadah kedua jam 9 pagi, bahasa Indonesia dengan tatap muka dan live streaming. Ibadah ketiga jam 11.30 WIB, bahasa Batak dengan tatap muka dan live streaming. Ibadah keempat jam 17 WIB, bahasa Indonesia dengan tatap muka dengan kapasitas di dalam gedung gereja maksimal 300 orang. Yang kedua, ketentuan untuk pelayanan dan jemaat yang akan mengikuti ibadah tatap muka adalah sebagai berikut. 1. Usia minimal 17 tahun. Kedua, kondisi sehat dengan suhu tubuh maksimum 37 derajat Celcius.
yang dicek saat memasuki gereja. Bagian ketiga, sudah menerima vaksinasi dengan menunjukkan sertifikat vaksin, baik berupa print out atau melalui aplikasi Peduli Lindungi pada ponsel. Kemudian melaksanakan protokol kesehatan ketat dengan tetap menggunakan masker, mencuci tangan dan menjaga jarak dan tidak berkerumun. Kemudian petugas Satgas COVID-19 harus dengan disiplin mengingatkan setiap orang yang akan memasuki gedung gereja untuk mencuci tangan dan mengatur tempat duduk bagi jemaat yang hadir. Bagian ketiga, pelaksanaan ibadat pemberkatan dan peneguhan perjanjian pernikahan dapat dilaksanakan dengan kapasitas 50 orang dengan ketentuan sebagai berikut. Usia minimum 17 tahun, kondisi sehat dengan suhu tubuh maksimum 37 derajat Celcius yang dicek saat memasuki gereja, membawa surat swab antigen dengan hasil negatif, khusus keluarga kedua belah pihak, pihak peranak dan parburu. Sesudah menerima vaksinasi dengan menunjukkan sertifikat vaksin, baik berupa print out atau melalui aplikasi Peduli Lindungi pada ponsel. Melaksanakan protokol kesehatan ketat dengan tetap menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Pihak gereja melalui petugas Satgas COVID-19 akan dengan disiplin mengingatkan setiap orang yang akan memasuki gedung gereja untuk mencuci tangan dan mengatur tempat duduk. Untuk poin 1-4, pihak keluarga harus dengan tegas mengingatkan kepada setiap orang yang diundangnya yang akan menghadiri ibadat tersebut. Keempat, pemakaian gedung serbaguna akan dibuka dengan kapasitas 50 orang. Bagian kelima, pelaksanaan sermon pahralado, sermon sekolah minggu, PHD kategorial, pertanyaan week di gereja, katekisasi CD reguler, katekisasi CD khusus, konseling pranikah dapat dilakukan dengan tatap muka dengan berpedoman kepada ketentuan-ketentuan di atas. Poin yang kedua, dengan sangat disiplin. Demikian pemberitahuan yang disampaikan untuk dapat dimaklumi dan kita melaksanakan bersama. Ketentuan ini berlaku sampai nanti ada pemberitahuan berikutnya. Dan jika ada perubahan akan diinformasikan kembali kepada seluruh jemaat. Marilah kita terus berdoa agar kiranya Tuhan memberkati kita dan kiranya pandemi COVID-19 segera berlalu sehingga kita dapat kembali menjadi hidup dan aktivitas dengan nyaman. Salam sehat dan tetap melakukan dengan disiplin protokol kesehatan. Jakarta, 4 September 2021, Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna Cehavera, Boru Pangaribuan. Lain-lain undangan diskusi nasional. Sesuai surat nomor 384-D-8 Romawi-DKI-8-2021 tentang undangan diskusi nasional melalui Zoom meeting akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 11 September 2021 jam 8 sampai jam 16 WIB supaya kita mengikutinya. Pemberitahuan vaksin. Diberitahukan kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudari jemaat HKBP Kramat Jati yang belum divaksin maupun adanya penyakit pengorbit untuk vaksin bisa dibantu, bisa menghubungi Ibu Sintua Risda Borunaibaho Escape dengan nomor HP 081280476649 seperti ada dalam warta jemaat. Amplop persembahan. Gereja mempersiapkan amplop lux persembahan 1A 1B 1 amplop, persembahan kedua ke kantor pusat 1 amplop, kita sampaikan ke depan altar sebelum khotbah, dan persembahan ke dana pensiun 1 amplop kita sampaikan ke depan altar setelah khotbah. Mari kita menjaga amplop tersebut supaya bisa dipakai kemudian hari. Yang terakhir, panitia Satgas COVID-19. Sudah terbentuk panitia satuan gugus tugas COVID-19 periode keempat. Sesuai surat keputusan nomor 05-D-9 Romawi-14-SK-tim COVID-19-9-2021 tanggal 4 September 2021, dan setelah pembacaan warta tim COVID-19 akan memberikan sosialisasi. Demikian warta kita untuk minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Penasehat pertikian tu tim
gugus tugas COVID-19 pasahato taringo Panurangyon. Salam horas marihita damang doho dainang hangi pinaribot nau haholong yami do na hormati hami inang pendita buru hasugian saluhna amanami nanami do ngaparhalado ison hami songon tim satuan tugas tugas COVID sa pulusia na baru na pina jongjong ni huriata parjolo madok moleati hami tutuhatta pardenggan basai anggiat ma hita totong diramoti di nama dalani akarin ngulut hita tarlumobi di nama dalani mangulahon ro aka kegiatan di hita di huriata di huriah HKB Keramat Jation songon naukta BG naking tikting ni huriata mengenai protokol kesehatan rap taulahon mai amanginang asa sehat hita totong jala sasonang suharibu-ribu kita mari beribadah manang marminggu di bagas itu hata di huriat tahun. So kami tim COVID pangidon nami tuh saluhna damang doh dainang hanggi pinaribot saluhna nang nadi bagas tabepe nuaeng mengikuti badaon molotung rohi tatu bagas ni tuhata dison toktong mata ingot taulahum ma prokes naung ni arahon ni pamaretata 5M nakinga di jahahon tarlumubi nang prokes naung ditotopon ni huriata asa taulahum may bekerja sama mahita amanginang dang dakolak kami panitia mangulahon mahita sidohon nami tuhamu saluhuna damang do dainang na pungunuang di bagas itu hatarison nang na di bagas tabi pinuaing rak masih rupa kita rak masih paingotan mulu adong kana hurang diaka pangulahonota di prokesi mulu tung adong nahurang nalubi pajakonon nami songot tim COVID kami di juluan alai cek kami doan non kartu vaksin do suhu sipata adong nahurang nalubi pangalahon nami mana penyambutan nami doton ditikion mengidoma mahami tuhamu salu nadamang do dainang hahanggi pinaribot dangna dia rohanami alai buhama hita sadenggan jala asalam tu homina hita parminggota atar lumui may dia kanomor mulu tababay penang nomor rekursi ala pengalaman salilingon mulu di minggu sore segurang na terlebat HP na kosong di julu nganang mertangiang masuk gope jadi asa homi per minggu teh tabay ma sama rata ma pagi siang nang sore pe pakai nomor ma jadi marbuha bahena mahita damang do dainang mulutuk pe ikon antri majalon nomor yate jadi songoni masih kami tim COVID mau liate ma dihita saluna mau liate ma dituhatta horas salum Tapuji matuhata, maride mahita, sian buke de nomor 200 alu, sada do udutna, laos di mahita, pasahat pilihan kantong sada A, sada B, dohot kantong kedua.
Dameni di batana sumurung, sian saluhut na roha, imana mangaramoti akka hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amanginang, nang songonima dia kaya nakonami na posobulong horas madihita. Hurian itu hata tabukama Bibelta asa tajaha hata nabadia nasihat Tuhani ima nenet sian buku Yesaya bindu 35 mamukamai sian ayat 4 1 ayat 10 tajahama amanginang jalahu jahama dihita luhutna songonon mahatani debata dok hamuma tuakka paroha na tahuton pirmaton dimuna unang hamu mabiar idama debata munai ro martupolhon dohot mamalosson ro do ibana tongon paluahon hamu buahan nama disi mata ni halak nama pitung jalamar binege bahenon na pinggol ni akka nanengel marhaji jang madi si halak na pakpang songon ursa jala maria dila ni halak nangung ay marbual-bual maaik di halongangan jala sungai di adaran jala tano hasang situtu gabe tao jala tano bakal-bakal gabe permulaan aik dinganan pangulonan ni naga na sailaon tubuh arung dohot tolong adong huhut di si dalan balubung dohot dalan na bolon na targoar dalan na badia dang jadi mamolus ya ni halak na ramun jalan nasida na punasa manang ise na mandalani dalani gariak kanaoto dang tagamon lilu danong di si singa jalan na sotupa boluson ni binatang panoro manang jupang di si jolma akana pinalua mardalan di si jadi mula masogot halak akana pinalua ni Jehovah jala Maria yaro tu Sion jala malas ni roha saleng lengna di atas ulu nasida dapotan hilas dohot las ni roha nasida alai mapur suma anggo arsak dohot hoi hoi ima sahatna hurian itu hata adong hata nama cayuli molo sada na tua-tua manang sada perhata mandok tuhita dia pehon ma hata pasu tuhita didok horas tondi madiding pir tondi matogu horas tondi madiding pir tondi matogu hematutu saut mai hata horas dos doi amanginang tupir pir margogo hot jala maras ni roha ima makna terdalam mulai dokon pir dombay na manginang hita lak batak molo pajupang hita tu keluarga ta tu natorasta bahkan tu anak tu baruta bahkan tu pohuputa tadokon horas memaknai pir kokoh kuat maras ni roha hot maita di hata horasi pir mahita disi madiding dos do itu matogu jadi saya dong do
dihirim hita halak Batak di bagasan ngoluta molo di pasat hata pasu manang hata si songoni. Memberikan semangat itu, memberikan sukacita itu. Buasa ikon horas, ikon pir tondii amanginang. Buasa dia ikon pir tondii. Buasa asa unang gale, asa unang gale hita. Memang suatu kebutuhan dosonari i. Mau idokon pirma hamu, pirma tondina, pirma tondim. Nama idok kondisi yang manginang supaya kamu itu kuat unang gale. Saya godang do dia sianganon na membain hita gabe gale. Lemah. Lemas. Murah-murah gale. Murah-murah lemas. Makanya kita membutuhkan mulai dokon pirma tondim. Ima topik ni jamita sadarion. Pirma tondim unak ko tahuton. Kuatkanlah hatimu, jangan takut. Strengthen your heart. Don't be afraid. Kamu harus kuat. Harus mampu kuat menghadapi apapun. Jangan takut. Idomai dokon ikon pirdo tondita. Apalagi sinuangon. Harus kuat amanginang. Kamu aka naposo bulung nami. Kuat. Buasa ikon pirin musa didokon asa unang mandele. Asa unang mandele. Supaya tidak putus asa. Saya godang do namambain hita mandele amanginang. Robarita. Namaralo tu roha mandele. Rohata. Sendongata. Sen keluargata. Dang masuk akal roh pikirata mandele hita. Mardandi hita marugutungut hita. Dang tabo si panganoni jolota mandele hita marsak hita. Padahal godang dope ala jolma raparon. Bisa saja. Ala ni si panganon mandele hita. Ala ni hata mandele hita. Ala godang ulan mandele hita. Ala dang dapot nata tuju. Dang ngadang dapot nata parsita manginang. Mandele hita. Dan banyak sekali muda-mudi di dunia ini sekarang. Jikalau tidak terwujud apa yang diinginkannya. Bahkan cinta yang diharapkannya. Dia bisa putus asa. Mandele. Manikot mak ujungnya. Bunuh diri. Dungi didok musia manginang. Bahasa ikon pir tondita. Didokon hatani Tuhan sadarion. Bahasa ikon pir. Asa unang tahuton. Supaya kita tidak takut. Kita ini banyak kali rasa takut kita. Godang biarta. Ropia ke alogo agak asing. Hai namasa. Makuling pe pidong. Adong namasa. Isi namate. Padahal pidong no makuling. Semuanya kita takutkan. Anak punya cita-cita jadi tentara, takut. Saya unang waktu tentara ho. Wala kodo anakku mati anak ko dangar be anakku. Mulo lao amat tanah, habang lao karejo. Tunggan anak asing gak dau, mebiar kapan pulang padahal dang dobe lao. Lucu kan? Semua kita takutkan. Adong dusuk nguni pareman. Pareman namang. Dang premakan. Adong du preman, ale premangan kan. Preman, memang betul-betul preman do ibana. Siapa yang berani dukun ibana? Maju, satu-satu, jangan dua-dua. Karena dua-dua gak bisa, satu-satu boleh. Ale mau dokon mati hosonari, mebir di mana? Preman saja takut mati. Padahal mau dokon di mana nggak preman, wah jago mai tangan tahan tikam.
Tapi juga ada rasa takut. Ada rasa khawatir. Ima manginang didok buasa ikon pir ton di tahun, ikon pir. Asa unang gale hita, asa unang mandele hita, asa unang mebiar hita. Dan Tuhan tahu sekali bagaimana perasaan. Songon dia do pakilalaan ni bang soju da tiki di boto di batado ahana di bagasan roha do pikiran sida. Memang di bagasan biar do nasida. Alai ikon hot jala ikon pirton di nasida di bagasan de bata. Idombain amanginang molo hita maradat manang ulaon adat na met do aka adat na balga di patupa mai ya di bain ma upa-upa misalna molo adong malua hala sian paramaraan malua ibana sian akaragam ni akasitaonon di bain ma natorasna manang opungna tulangna ya membain si panganon tu berena opungna tu pahopuna dia pehon ma pinggan pasu-pasu di upa-upai ma bahasa di bain songoni memang adat tadoi alai adat nanunga maripola di bagasan ibadah hatani Tuhan. Makanya idoko namanginang molo pasaton upa-upa hamu ikon di bagasan tangiang ikon di bagasan somba tu di bata asa maripola upa-upa nata pasati tu nata haholong buasa tiki dia pehon ma upa-upai do si panganon deke dibain ma saotik boras tu si manjujung na dungi dia peon muse ulos si ganjangobut lama masu-masu daging na salas tondina bahasa di dokon songoni bahasa dia peon asa pir tondina asa mula tondi tu daging na asa unang mabiar ribana jala asa sonang ibana asa sonang ibana alana kadang memang nyata doi molo dang songoni di bain memang boy do gebe mardipi-nipi bana tarsonggo-songgo tibana modom isarana malu ibana sien parmaran na minggu na salpu ale molo dang dipatupai ya si pata boy do tahuton ni bana maniup setir ni mobili manang maniup ni stang ni si peda motori ale molo dununga dia pehon pasu-pasu tangiang diupa-upaya anak ne boru ne mula maton di tu daging dau mak sudia ka parmaran itu juga sudah kita laksanakan karena memang penting sekali karena jiwa kita ini harus dikuatkan tubuh tanpa jiwa yang kuat kita lemah galedo kita hurian itu hata amanami nanami dot akan poso bulung tabiring madiat opat amanginang di Bibil tay di ayat opat mula ni ayat nakin didok disi pirmaton di muna unang hamu mabiar ala nungaro debata paluahon bangsoi dangadong na pinatupa na sida manginang ternyata Tuhan sendiri dipakulingi dungi di lehon Tuhani dia pena Tuhani tu nasida tondi asalau papirhon roha daging parngoluan ni bangsoi Tuhan datang dengan karyanya inisiatif ni debatadoi ro ibana manopot bangsona ala memang di bereng ibana unga kacau parngoluan ni bangsoi ala ni dosa nasida sendiri ima akibat moloh menduakan Tuhan menimbil nasida sian debata marsomba nasida tuaka debata na asing di pangasahon gogona maka dalam susah dalam kacau nasida terjadi persoalan-persoalan kesulitan yang mereka alami godang madisia ke persoalan di politik, persoalan sosial, persoalan ekonomi, persoalan spiritual nasida pe terganggu saluhutna. Alane bahasa mendau nasida sian Tuhani. Mereka coba-coba jauh dari Tuhan. Mereka pikir kalau mereka jauh dari Tuhan dan mengandalkan
kemampuan mereka, mereka pikir mereka bisa. No, tidak bisa. Tidak ada yang bisa kita lakukan. Danga dong agi AHP. Na boy tahu bain tata patupa di bagas ngeluta. Molo dang mardongaton Tuhani. Tibo tu bang soido yang manginang. Alai pelaksanaan na pura-pura lupa. Dan tidak mau mengandalkan Tuhan. Dombain mulut taberin di bagasan ayat 4 jelas do bahwa Tuhan naro tutungan-tungan di bangsoi. Dia datang. Lau aha dibain Tuhan itu nasida tu bangso judai. Di paluan nasida. Debata berinisiatif lau paluahon bangsoi. Sian aha manginang, sian dosa, sian jea, sian hamatean. Aido mangilkupi parngoluan ni bangsoi. Ala godang dosa nasida. Jadi dosa mereka yang menghimpit mereka menjadi kerdil. Molodang di sesa debata, diampuni Tuhani nasida, marjia nasida. Celakalah. Celakalah bangsa itu. Dungi mate ma haporsion nasida. Adong dua perlapatan hamatian di son. Dia mati secara jasmani itu tidak pala ditakutkan. Tetapi yang Tuhan tidak inginkan bangsa itu mati di bagasan partondionna. Haporsionna. Imani kon hata di palua debata bangsona. Napadua mortaberin dia itu opat nakin. Di leon debatado patu bolhon. Di patu pa debatado patu bolhon tu bangsoi. Di ayat 5 satu ayat 7. Maragam dia pehon debata pasu-pasu tu bangsoi. Tabering mamainang. Adong do tatiop bibel takan. Nang songonia karuas namin na di jabu. Tatiop do kan bibel ta. Boy do ditiup HP, ale unang dibering na asing ate. Saya sipato songonido parjamita, asa unang mengantuk dibering-bering masuk dia ke status na asing untuk menghindari ngantuk. Saya unang masongoni hita kebaktian. Tabiring amanginang dia 5:1 ada sesuatu mujizat yang di luar pemikiran bangsa itu dungi di papatar debatasu di tanda ni holong na tu bangsoi di ayat 5. Buahon nama disi mata ni aik, mata ni halak nama pitung, jalabar minegi bahenon na pinggol ni akka na nengel. Tuhan melakukan suatu mujizat di patu pada bata halongangan akka nama pitung boy marnida. Pinggol dang boy marminege nakin boy gabe marminege. Itu sesuatu yang mereka rasakan ada suatu perbedaan. Ima naparjolo dibain debata. Jadi sudia ke nama pitung di tonga-tonga di bangsoi gabe boy marbinegi. Longang mana sida. Dunia dong mamis disi akapinggol salelengondang boy marbinegi gabe boy na sida marbinegi. Suara ni Tuhani. Suara ni panurirang Jesayai. Gabi boy di bereng nasida si Jesaya. Gabi boy di begen nasida suara ni si Jesaya. Dia itu no musia manginang. Markaji jinjang madisi halak na pakpang songon ursa. Bayangkan orang yang kakinya tidak berdaya, tidak bisa berjalan. Akhirnya bisa berdisko. Songon ursa idokon. Bisa menari, melompat. Mulai dokon marsi jinjang dokon gerakan yang tidak teratur. Ale basong ni ala na maras ni roha. Yang tadinya tidak bisa berdiri saja pun tidak bisa, akhirnya bisa melompat-lompat bergembira. Dungi musa dokon jalan Maria dila di halak nangungu. Dila halak ni nangungu. Lidah adalah sesuatu indera yang bisa menggerakkan seseorang untuk mengeluarkan suaranya. Tuhan memberikan mukjizat. Dila halak nangungu, dang boy nakin makatai, gabe marsuara, marsomba tu debata.
mujizat. Dungi dia pitu. Tano hasang situ tu gabe tao. Jala tano bakal-bakal gabe permulaan aik. Harangan. Bakal-bakal. Boy gabe mual aik. Dari mana di padang gurun ada mata air? Molo di hutat tadi toba godang mual aik. Mata ni aik. Ale molo di padang gurun di dokon harangan. Bakal-bakal. Sendie mei ro. Jenis tanahnya pun pasir yang ada, bukan tanah, pasir. Tapi bisa mendatangkan air. Ima pasu-pasu na nilehon debata, patuduhon nampe songoni di dilehon debata uhum tu bangsona ala jukat nasida maradopon debata. Tapi Tuhan memberikan juga kasih setia diramoti bangsoi. Napat toluhon molo tabereng. Songon dia do paroni di bata tu tong-tong di bangsoi. Di batamu di baloson. Di baloson marpurang di batahu moko bangsona asal ma hohom nasida. Idok kon di bata tu si Jesaya. Audo marporang moko pamu asal ma hohom hamu. Hohom dison dang modom-modom songon hita. Ale hohom dison berusaha jala martangiang. Bukan diam berarti kita tidak melakukan apa-apa, tidak mengusahakan apa-apa. Alehohom, biarkan Tuhan bekerja berkarya untuk melepaskan umatnya. Debata paluahon nasida, di baloson debata, hajahaton ni bangso Asuri, dan menggosa-gosa bangsoi. Tuhan yang, hanya Tuhan yang sanggup. Karena bangsa Asuri itu kan kuat sekali, the power. Bangsa yang kuat, kejam. Tiada peri kemanusiaan. Mana tutong menggosa-gosa nasida. Ale di batama paluahon nasida. Bahkan di baloson debata sudah ake penderitaan. Bangsa Judai tu bangsa Asur. Tanggal masude aka lungun ni roha. Mana aka si taonon. Sian tonga-tonga ni bangsoi. Jadi boy tadokon ini dinamakan hukum yang dibaluti dengan kasih. Dihukum mereka tetapi dibaluti Tuhan dengan kasih setia. Dos doya mang, molo muruk kamu amang, molo muruk kamu inang, tu geleng muna, memang ku dipecang do. Itu kan? Mana ada orang tua salah anaknya diparekeli. Salah diparekeli. Yang mendidiki, memang molo salah harus kita picang. Songoni molo huria molo salah ruas ikon dipicang di RPP. Asa diboto salah. Na tua-tua pe songoni molo salah na boruna ikon dipicang. Dipaingot, diuhum, alai. Diholongi. Hukum kasih. Dihukum bukan dibuang. Dihukum. Dipodai, dipaingot, alai. Di leon ton di pangoluhon, dang ton di pamatehon di leon. Ye Tuhan debata manguhum bangsoi, ale di lehon doamang ton di pangoluhon, roh yang menghidupkan bagi umat Tuhan. Dombain, walaupun mereka terbuang di Babel karena dosa mereka, tetapi Tuhan menjaga mereka. Tuhan melindungi mereka di Babeli. Rap dohot akan aposona nabadiai songon si Jesaya. Taruhum bangsoi, taruhum dohot ma merasakan aka panurirang songon si Jesaya. Tetapi Tuhan selalu menaungi, melindungi, mangalim perlinggoman tu nasida, mangalim pangurupion tu nasida, dijagai bangsoi. Lok ma di tahun nasida, nacit, alai, dang di luas nasida mate songoni, diberikan roh kehidupan, tondi pangoluhon. Isongoni mamanginang molo hita pe muruk tu geleng ta unang baik kamu ton di pamatehon. Pergi kau dari rumah ini. Wah, adung lu mesti guide. Bapak yang pergi atau kau yang pergi? Roma dia Lucian 6. Bapaklah yang pergi. Iya kan? Gaby Marcia Lusan. Bukan berarti kita usir. Biarkan. Kita katakan dia salah. Kalau memang salah, kita nasihati dia.
Dan kita berikan kepada dia hukuman apa yang menjadi sanksi dari kesalahan yang dia lakukan. Asa sogot ibana, boy gabe ibana gabe na tua-tua non sogot, alay boy ibana mesti menedukasi ke gelengna bahwa ternyata setiap kesalahan ada sanksi diikuti untuk dia jerah dan tidak melakukan itu lagi. Imana di patupa di bata tubang sona. Hurian itu hatta amanami inanami. Na menarik muse di bagasan trupuko namang didokdo hata paluahon nasida. Aku melepaskan mereka. Mereka adalah bangsa Juda. Ado lapatan ni hata hupalua nasida. Hata hupalua nasida. Merlapatan mai nadokon di bata di palua asa aha asa mula nasida tu Sion. Huta Sion sarupa doi Jerusalem. Jerusalem ima huta ni di bata. Sion ima besteng na di pajonjong si Daud. Ima inganan poti perpadanan ujui. Makanya dikatakan ya supaya mereka pulang ke Sion, tu Jerusalem, tu hutan ni di bata. Ala di sido di ojakon si Daud poti perpadanan ni. Kembalilah, come back to God, kembali kepada Tuhan, kembali kepada firman. Come back to the Bible, kembali kepada firman Tuhan. Asa mulak di paluan nasida sian uhumani asa mulak nasida tu Sion, tu Jerusalem, tu hutan ni debata. Lapatan na muse di paluan nasida, hupaluan nasida, lapatan na asa mulak nasida tu Sion. Mula nasida tu haporsion ni si Abraham. Opu nasida na jolo. Bahasa di kon mulak nasida tu haporsion ni si Abraham. Ala memang si Abraham terbarita dosa tinuaing pe. Abraham adalah sada ama, sada bawa na porsia si tutu tu debata. Unduk kibana tu debata. Mabia ribana tu debata, jala satia ibana tu debata. Ima haporsiaun ni si Abraham. Tunduk. Abraham hanya tunduk kepada Allah. Abraham hanya takut kepada Allah. Abraham hanya setia kepada Allah. Idom bain tiki disuruh debatai bana Abraham bukas maho sian urkas dim sian tano hatubuanmu. Tano hagodanganmu, tano ni opungmu na jolo, lao maho siani tu tano kanan. Ay alus di si Abraham manginang, oke, siap. Danga dong alus na asing. Danga dong. Inilah kunci kesuksesan orang beriman. Kalau Tuhan memerintahkan, tidak akan mau dan tidak akan sanggup untuk menolak. Karena perintah Tuhan, firman Tuhan itu adalah kehidupan. Jadi manang ise nama nolak hatani Tuhan, nama nundalhon hatani Tuhan, dan membegebe hatani Tuhan. Makana jot hita susah di bagasan paranguluan. Contohnya bangsa Juda. Pada waktu mereka betul-betul hidup dalam Tuhan, tidak ada kesulitan dalam hidup mereka. Semua fine-fine saja. Tetapi ketika mereka coba-coba jauh saja dari Tuhan, satu langkah saja dari Tuhan, nungasongonima di tahun nasida kana haciti kana bernitia manginang. Maka didokon ikon mula nasida tu Sion, mula nasida tu haporsiaon opun nasida najolo ima si Abraham. Kembalilah kepada iman nenek moyang mereka itu yang selalu tunduk, takut akan Tuhan dan ya setia. Napa toluho na manginang? Nadidok dison hupaluan nasida asa mula nasida gabe bangso ni debata. Ima mangulu di bagasan hamubaon ni roha.
pertobatan. Itu yang dikatakan Tuhan. Kulepaskan mereka supaya mereka sadar, mengakui kesalahannya dan tidak mengulangi lagi. Iko nadong do hamu baon ni rohani umat itu bangsoi asa adong pertobatan di nasida. Ni malapatan ni hupalua nasida. Karena ada maksud tujuan Tuhan supaya mereka hidup mereka menjadi baik kembali. Jangan lagi hidup dalam kelam hitam keberdosaan, tetapi kembali kepada Tuhan yang empunya kehidupan, yang memberikan kehidupan. Jadi gudang dona ta boy ta teladani ta contoh di bagasan hatani Tuhan sebenarnya manginang. Kita bandingkan sebelum, sedang, dan setelah. Proto Jesaya, Diotro Jesaya, Trito Jesaya. Sebelum mereka terbuang, apa yang mereka alami? Mereka bersuka cita, tidak ada persoalan. Hidup dalam Tuhan, happy, haleluya semuanya. Tapi ketika mereka menjauh dari Tuhan, menimbil, mendaun nasida, sian debata di dalam Diotro Jesaya, songonima uhum na di jalur nasida sian Tuhan, karena mereka betul-betul melawan Tuhan. Dungi pasca setelah Diotro Jesaya masuk tu Trito Jesaya, mereka pulang bersorak-sorai, berbahagia, alanya di paluan nasida sian habuangan. Marolopolop ton di nasida, ala memang nunga di pauli, jala nunga di palua di bata nasida. Kenapa? Karena Tuhan memberikan kelepasan di paluan nasida. Imanakin mula. Jadi Musa didokson didokon mulak tuhabadion na didok di turpuk tanakin. Debatadang holan paluan bangsoi sian hamaolon. Alai palon nasida sian dosa jea dot hamatean asahot nasida di habadion. Nah, pertanyaan adalah ahadolapatan ni habadion ni supaya mereka pulang kembali kepada kekudusan. Habadiaon nasida di bagasan dalam habadiaon. Nah didok dison badia menuju kepada Tuhan. Mula penjabaran dengan perjanjian lama, yaitu bertemakan tentang teokrasi Allah, tapi dalam perjanjian baru turpukon dia tarik ma tu kristosentris, bahwa Allah menyatakan dirinya kepada anaknya dan Yesus menjadi penyelamat umatnya. Satu nuaing. Molo naujui debata langsung Allah memerintah berkuasa melepaskan umatnya di konteks perjanjian lama, ya di Padang Narobi. Allah dalam konteks perjanjian baru bahwa kristosentrislah menjadi habadiaon di huriai songon hita. Jadi dokon mulai dalam habadiaun ima Yesus Kristus songon hita nuaing. Yesus mengatakan di bagasan hatana, au do dalani dohodah sitongan dangadong nasahat tua mai molodang marhite sianau. Jadi turpukon diarahon ma tu dirita sonari bahwa Yesus sudah mengutarakan jalan kunci keselamatan tu hita kana porsia. Nunga diundang jala di pabua Yesus do ise ibana audo dalam konteks perjanjian lama debatado langsung meredopon secara vertikal Allah dengan umatnya. Dalam konteks perjanjian baru Yesus bersama umatnya. Nasonari dalam konteks kehidupan tasonari ton di ima nama ngaleon haluaon tuhita di dalam in the name Jesus Christ. Yesus manuk audo dalani dohot asitongani dangadong nasahat tua mai molodang marhite sienau.
Dipabawa Yesus do rahasianya sebenarnya. Kadang ini yang kita lupakan. Makanya dikatakan jangan jauh pergi dari Tuhan Yesus, karena dia sudah pernah mengatakan, akulah jalan itu, akulah kebenaran itu. Tiada yang sampai kepada Bapa di sorga nanti kalau tidak melalui aku. Taboto do yang menginang. Jok do tarsir moto ni amang inang parhalado nami. Dia jadi guru agama tadoi. Yesus adalah satu-satunya jalan. Kita do mandok, begitu banyak jalan untuk kita tempuh sampai ke Roma katanya. Tapi untuk masuk sorga hanya ada di dalam Yesus Kristus. Taboto doi, ale sipata suku-sukun di bagasan rohata. Kita tahu jalan itu, enggak pala sulit sebenarnya. Hanya mendekat, percaya dan hidup di dalam Kristus Yesus, kita akan mendapat sorga kita. Ale ondo na maol, dia tusi hita jol maon. Maka na jot hita gale mandele jala tahuton. Hurian itu hatam bohado parngoluata sinuaingon. Nunga terdiri hitamang di bagasan guar di bata ama anak doton di porbadia. Dia jari do hita taringok tu haluaon bolon na sian debata. Alai sak tunuaing adong do halak mardebatahon hamoraon na. Ai pikir di bana hamoran nei boy paluon di bana. Ternyata nahu bereng mojo godang do akan namora mate dang boy di selamatun hartana. Dang boy hartana malom menyelamatkan nibana. Bahkan artana ipe $1 pedang boy masuk. Tang boy diksakui bana, ditiki di batang ibana. Dibuat nama ngolui do sude. Itu kan manginang. Adong do halak namora. Uangnya masukkan depositonya, masukkan mobilnya, Ferrarinya, semua masukkan semua. Kalau boleh PT-nya diperbesar lagi supaya masuk Ferrari, masuk semuanya mobilnya, masuk semuanya. Tidak, ternyata pun tidak ada. Holland sada bajui dona dipakai, ima masuk. Tu ukuran 21. Hamoraon ternyata bukan jaminan keselamatan. Tumbahin namang inang, molo morape hita sonari leon Tuhani, mau lihat hon mai, pakai mana denggan. Unang alay ni gabi ta hadi batahon hamoratai. Ingat, semua itu tinggal nanti. Bahkan baju yang kita pakai pun kita tidak tahu. Baju yang mahal itu yang dikasih pakai kita, atau hanya Holland abik nasa saki Holland abik nasada do. Padat mungkin sonali lemarita sampai tatuor lemari na arga inganan akapa abita. Ale ternyata boydo gebe Holland sada ulus do nania pehon ni tulang na mga pehon ulos parsirangani tu berena. Jadi ale adong do halak satu nuaeng berbangga diri bahkan merdebatahon hamoranna. Silakan kaya, Tuhan juga menciptakan dan berusaha supaya kita kaya secara jasmani dan rohani. Tetapi jangan menjadi kekayaan itu akhirnya menggantikan posisi Tuhan di dalam hati kita. Jangan. Tuhan marah. Napa duaan multa bering adong doalak namer debatan parbinotoan na. Ilmu pengetahuan itu sangat penting. Sekarang itu menjadi kebutuhan bagi kita. Tetapi kalau teknologi IT dan sebagainya sekarang kita gabe tabai ini gabe Tuhan di kita, itu juga salah. Dapat duluan. Adong do halak namar di batahon hasangapon na. Adi pikir hasangapon nei boy paluan ibana. Parbinoton nei boy palon ni bana, hamoran nei boy palon ni bana. Ternyata tidak ada yang bisa menolong kita selain Tuhan, si pencipta langit dan bumi. Molo nunga dibain jolma marat
batahon hamoraon mar hade batahon di parbinotoan na dohot asa ngaponna. Songon dia mana terjadi di sada julmai. Gabe dang siat bede bata di bagasan roha do pikiran na. Ala nunga go. Di bata na asing nakin di pikiran di roha. Dang siat bede batai di bagasan roha. Nah apalagi di pikiran na. Jadi na terjadi amanginang tapake mahita gabe hita ma Tuhan atas kita. Nah karena jod kita stres, ujungnya stroke, ujungnya etam, dibalik maksudnya, etam, mate. Hatani di Batam mandok, haholongi di Batam, molo naing sonang roham, haholongi di Batam. Molo naing martua ho haholongi di Batam. Molo naing martua ho haholongi dengan mujolma. Molo naing martua ho ulahon mahatani Tuhani. Ihuton mahatani Tuhatai. Itu kan? Alai dang taulahon. Itu persoalan na, dang tahu lahon. Dombain Roma dipakulingi di Batama hita, Roma si koronaon. Dipakulingi di Batama Portibion, di luas ma rosi koronaon, atik borudion, atik margaahon. Corona, si corona, ya COVID-19 on. Dipakulingi di Batama sudi Portibion. Tidak ada yang luput dari corona. Semua tempat, segala sudut di planet bumi ini dipakulingi, di luas di Batamai, dipakulingi hita. Asa sadar hita. Ternyata manginang dang marlapatan sudi. Nadong di Portibion. Selungun doroh aku, si pata tangis do martangiang, si pata hudut Tuhan nasi maroham, say may Tuhan. Apalagi hampir 2 tahun lebih kita manauni, dakola kita, dongata sesama manusia sa Portibion. Say may Tuhan, si roham, padami hami, jora Tuhan. Alai, ternyata margajang do terus. Dang tabo tuan digan sayon. Bukan tidak ada orang pintar manginang di dunia ini, di pelosok bumi ini yang diciptakan Tuhan ini. Orang-orang cerdas semuanya. Alidang dope di loas. Dang adong dope membarani mandok, ini obatnya. Hanya ini vaksinnya yang dikatakan. Hanya pencipta vaksin yang diizinkan Tuhan Allah. Belum ada orang mengatakan ini obatnya. Dipakulingi hita jolma Portibion. Segala bangsa, suku, budaya, tradisi, sude dipakulingi corona hita. Ternyata tidak ada dangadong nahot di Portibion. Ikon mulak do hita tu di Bata manginang. Ikon mulak hita tu di Bata. Ikon mulak hita tu Jerusalem. Ikon mulak kita tu Yesus Kristus. Ido hasonangan ni tondita. Ikon mulak hamu amang. Ikon mulak hamu inang. Ikon mulak hamu kaya na konami. Apa sebelum kembali kita kembali kepada Yesus Kristus. Itu jalan satu-satunya kita bisa selamat. Itu jalan satu-satunya, hanya Dia jalan yang bisa menyelamatkan, menjamin kita di dunia ini dan setelah kita mati masuk surga. Hanya Dia yang bisa penentu dari segala-galanya. Tai ngoti amanginang idombain adong ende di buku endeta, buku ende nomor 474 ayat sada. 474 ayat sada.
Endeho namang inangate? Ya. Ikon Jesus bodong aku halak kulimunan rapon Jesus buyamon tarimu suilano danglabi yararisi tabodo kan? Endeho namu maamang mololaw ham karejo manang di pardalan namu manang macet pe godang antrian endehon maya sa lambok rohatta so ni mahamu inang molo godang ponjok pakilan di ruasan rohamuna ditiki mangalopa hamu asa unang gosong sudi lupa-lupai endehon ma ikon Jesus dodong aku molo sonari hita marsait akadongata na marsait ido endehon tang pola sa tutulu ayat sa ayat pe nung nga ima tangyang ta ima pujiota ima ngoluta ima lao papirhon tondita asa unang mabiar hita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ma ale debata nami na sumbahami di bagasan Jesus Kristus. Dilikoh tuhami hata nabadia. Lau patuguhon haporsyen nami. Asa pirton dinami Tuhan. Asa unang tahuton hami dia sianganon. Alay ikon unduk kami, ikon biar kami, ikon satia kami. Holan di bagasan guarmu Tuhan. Asa dapotan tua kami. Asa merlas ni roha daging doton dinami. Lau pasangapon guarmu. Satu ujung ngolu nami Tuhan. Ikon hodo Tuhan Yesus dongan nami. Di bagasan tikyon pe Tuhan, neng martangi yang mahami, lepas sahaton sude akka pergumulan-pergumulan ni pelayanan nami, pergumulan-pergumulan ni akka ngolu nami si ganupari. Tuhan tangihon mah. Itiki hami mangido rap hami marpungu di bagas Joromon. Do akka dongan nami man marpungu di bagas nasidabi. Tuhan Yesus tangihon mas suara. Dot elek-elek. Do sembah-sembah nami tua dopanmu Tuhan. Tuhan Yesus. Di botohodo Tuhan. Naing rencana patupahon pesta gotilon. Do sekaligus pesta ulang tahun. Uriam imah KBP Keramat Jati. Napa 50 pituon. Mangido kami Tuhan, sude akka panitia nunga di pajonjong. Ramuti pasu-pasu. Leo nasa daun tu nasida asa burju mulaw-mulaon. Lau pasangapon guarmu do nasida Tuhan akka panitia i. Jalat pos rohanami lehonon mutu nasida parbinotoan asa boy denggan sude rencana pesta i. Lasma rohanir sude ruas, lasma sude kami parhaladom Tuhan. Jala ikon berjuang kami saden roha lau patupahoni. Songon nima Tuhan nunga makatai nakin songon panitia nami gugus COVID-19 di Huriamon. Ngadi pajonjong nasida nunga mandok hata nasida Tuhan. Tuhan leon matu nasida gogo Tuhan. Aka horas-horas asa mangulan nasida Tuhan. Asa denggan sudi penata layanan taringotku tu keselamatan ni sudi hami naro tu bagas Joromon do sudi aka ruas nana di bagas pasu-pasu ma amanami nanami gugus COVID-19 nanunga maing mangula nasida di Huriam. Soang-soang ni malay Tuhan ruasmu na masuk tu Huriamon. Jemaat na baru ima keluarga ni amanami mula purbarita eli parlindungan na baban do inangi Octaviana Mardelima Borus Yombing suang-songi mu se Tuhan ruasmu keluarga Morales Wilander Samosir do inang nami putri Tuhan usambut hami mana sida di bagasan las ni roha gabe ruas nama toras mana sida ruas na burju mana sida
Tunduk tua keaturan ni huria nang songoni unduk Tuhan tami. Song-songoni ma Tuhan akar ruasmu na pinda na lao maninggal hon hami sian gerejaon lao na sida pinda Tuhan KBP Pasar Rebo ramo tima Tuhan keluarga aman nami humisar malau do inang nami idahot rohana buru panggabean. Saya burjuma na sida di san Tuhan di ruas nem baru. Gabisu berita mana sida Tuhan ramoti daging dok tondi na sida. Songonima Tuhan sada berum Tuhan nike hot mian boru lumban gaul. Nasonari songon aturan ni HKBP hona RPP mana sida hur parmani pamicangon ala memang nunga marhamulian na sida Tuhan tu ugamo na asing Tuhan. Homa toktong na mga ramo tidang tondina hupa saat maibana Tuhan tu tanganmu ay hodo Tuhan dihami. Suang-suang ni ma Tuhan abot do rohanami Tuhan di bagasan minggon ubegi hami adong barita namun ding Tuhan na marujungolu ima anakmu Tuhan Andre hormat maruasas itu meang nunga marujungolo di tanggal 3 September na salpu. Tuhan apu 5 na toras na sude keluarga na tinggalhon taru 5 na sida hatami asa pir tondi na sida Tuhan asa toktong hot na sida maraporsian tading tanggal masude akan nalungun di bagasan rohana sida suang-suang ni Tuhan tersonggot hami Tuhan membigi barita aman nami turman parulian aritona nunga marujungolut nasogot Tuhan asiroham apuli keluarga Tuhan neng Roma anon para ladom do ruasmu mandulo nasida pargogoi pelayan nami Tuhan asaboi pajup panghami anon do keluarga suang-songoni ma Tuhan Yesus diragam ni pelayanan na saminggon neng hupa masahami di huriamon ramoti masude parhalado tambai kekuatan haseaton sude dihami nang sude ruas lapatu pahon pelayanan marturia kononia do diakonia do sude kasih seksina mangula madenggan Tuhan hombar tulomo ni roham di bagasan ketulusan ias ni roha di tonga-tonga ni huriamon nang sonima ale Tuhan nami wingotami Tuhan adong do ruasmu Tuhan namarsait satu tikion Tuhan imanunga terlampir ke gorna sida di warta jemaat alai neng upasat hami mana sida tu tanganmu asa ho mangarorot nasida mangalehon hagogon tu nasida asa pirton di nasida asa toktong nang pe di bagasan persaiton alai toktong marlas niroa di bagasan goarmu ima akadungan nami ruasmu Tuhan na dirawat di bagas nasida be ima amang situa STR Siregar di inang Yuliana boru si Hotang di amang situa LRR inang situa boru Sormin amang situa B si Dauruk nyonya Munte boru Raja Gugu amang Sopar Panjaitan nyonya Aritonang boru si Morangkir nyonya Hutagalung boru si Manung Kalit, nyonya si Manjuntak borusiaan, nyonya Turnip borusia Loho, nyonya Nenggolan boru Turnip, amang nami B si Barani, amang nami Ka Marpaung, nyonya sian boru Tampu Bolon, nyonya Marpaung boru Purba, nyonya Siraid boru Sitorus, amang nami BMP Marpaung. Soang-songoni nyonya situa si Mamora boru Aritonang amang situa ha Sitorus nyonya situa ha Sitorus boru si Manjuntak inang Natania boru Sitorus inang Maria Valentina boru si Ringo-Ringo nyonya Pangaribuan boru Samosir amang Marbon amanami C Tambunan amanami RS Pardede nyonya Panggabean boru Hutagalung nyonya Purba boru Silaban nyonya Gultom boru Tambunan inang nami Halundang boru Siregar nyonya SBP Siregar boru Sian amang nami Lumongga Hasibuan inang nami Fiesti boru Siaturi amang nami TN Sitorus
Dot inang nami nyonya sirait boru dolok 1000. Ima nasida Tuhan na pea di podomanna bahkan dalam pemulihan di bagas nasida. Nang songonima Tuhan adong museruasmu na marsait na dirawat di rumah sakit Tuhan. Pasu-pasu malehon hamalumon tunasida ima nyonya Tambunan boru Simanjuntak, inang Jessica boru Marbun, ama Roy Berto Sirait. Tuhan, upasat hami mana sida tutangan ramoti nasida tambay haporsen nasida asa tumibu malum marku jinjang ma Tuhan nasida lau marsomba tu adopanmu. Saya malum mana sida ditikina Tuhan. Alesa guru di homa Tuhan saluhut na daging doktoni nasida. Saya naboy do malum sa guru di homa Tuhan. Sedangkan mata nyari bulat bintang diatur ho Tuhan andigan bicar sudei nang mah daging nami hosa nami ngolu nami. Tuhan asima roham jalo mapangidon nami on. Di bagasan unduk do serep ni roh kami mangido tu adupanmu. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata laus tapapungu ma pelean tudana pensiun HKBP marende mahita. Tatangnya konma peleata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhu silon lehon na denggan do nasa ulibasa na maliutus. Upasat kami masia dalam itu kami pelenami tuho say jalo may gabe uam na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa para se kami pelenon patimbul na larjon mo di tunga-tunga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohan nami martihite tondim asalamutan dahami godang ni silon mitu hami asalam girgir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
di banua gijang sai pinar badia magwarmu sai ro maharajanmu sai saut malomon ni roham di banu tokon di banu gijang. Lehon matu hami sadari huluan siapari sesama dosa nami sompanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Nak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di parsor madamena tuton dim. Horas madihita, shalom. Nang songoni ruas nami nadong di bagas mdabe, di batama na mga ramoti hita, shalom.